Chef executivo ne hateten senari fong hirakne se pior liu tambane husu komunidade hotu atu ia konsiensia no preparaan tamba variante hirakne daet lalais liu kompara ho SARS-CoV-2. Taur matan ruak hatu apelu ne hafoin termina encontro semanal ho presidente Republika Francisco Guterres Luolo quinta semana ne. Variante delta ni hete ite no matan. Ne ia ne Indonesia. Se ite botir hare ite ne situasaun ne ia evolusaun COVID in Indonesia ni influensia pot pa ite ne situasaun rai lara. Se ite botir hare ite na ida ne marzo. Oh, marzo, abril, mayo ini. Quando Indonesia dilu NTT sama kas ita ne tama keras babe kontaj komunitario e agora ne ba lockdown na kas los e então ita mos tem que prever que ata por mais que ita taka uinsa nibel tama e kare quando tama sai de mitem kal ita tem que preparar ita tem que preparar o ande sebaik baik audihan ita hem buat dia mas ita prepara amba buat at pasenar pior. Por exemplo, torre, né? Mas nessa nossa nação, Indonésia agora, né? Por exemplo, problema ia ver, né? Ia oxigênio, quando esse índio não olhou que é oxigênio, problema. Se cara que tinha, mas estava mais em cima, então tinha ver reação isso. Naturalmente, tem que enfrentar. Também, né? Mas agora, né? Apelo, né? Mas tem cidadão, cidadão, mas ita tem que preparar ambas cenário pior, né? Taur matan ruak husu timuruang hotu atu labele kontenti ho vasina saun ne bedau dau ne lao iha rai laran ho diha menus numeru coronavirus. Chefe governo na fatin apela ba imahotu ho di labele realiza atividade hanesan festa tamba senario tu irmai amiasa seri ba saude publika. Atu prevene variante delta no alfa labele daet mai rai laran. Governo se taka pontu entrada na saun timor leste nian hanesan ho na saun vizinu Indonesia ne bedau dau ne aplika hela cerca sanitaria tamba variante fong hirakne. Gasparinha de Souza, GMN.